nii , kuidas siis üldiselt välja näeb ? treener ja sekundant täidavad seda rolli oma oskuste piires ja ei ole selle eest vastutavat isikut määratud . No teate , isegi Eestis on vahel võistlustel niimoodi , et on oma klubi poksijad , kes sekundeerivad . Kunagi me tegime niimoodi , et kirjutasime sellise reegli , et vähemalt üks treener peab olema sertifitseeritud treener , kes nurgas abistab , siis teine võib olla oma klubi poksija või keegi teine , kes ulatab hambakaitseid , peseb hambakaitseid ja hoolitseb selle eest . Kindlustadaks seda , et poksija võistluste ajal nurgas saab maksimaalse hoole ja maksimaalse hoolduse ning järgitakse võistlusreegleid . Noh , poksijatelt seda sekundeerimise oskust ei saa nõuda , küll seda saab aga nõuda treenerilt . ja matši ajal , eriti vigastuste tekkimist ja vigastuste ennetamise puhul on see väga-väga oluline . et sellepärast ei peaks olema nurgas , ütleme oma klubi poksijad või sportlased seal abistamas . vaid see on ikkagi põhiliselt sekundandi ja treeneri roll . ja Katman  peaks olema üks sekundantidest , kui tänapäeval on lubatud kolm sekundanti , siis näiteks kolmandana võiks olla katman , kui on kaks sekundanti , kahe sekundandi puhul teine peaks olema katman , kes siis oskab enne võistlusi siduda käsi , määrida vaseliini ja ka matši ajal määrida vaseliini , sel ajal , kui treener annab nõu , anda vett  pesta hambakaitseid , panna külmakott kukla taha ja nii edasi . et katmani vastutuse alla kuuluvad siis sellised tegevused . kõigepealt peavad olema teadmised , nii teoreetiline kui praktiline teadmine oma töö osas . poksija käte eest hoolitsemine ehk käte sidumine enne võistlust . hea varustuse valik , mis on kõrge kvaliteediga  tuleb hoolitseda hügieeni eest ehk piisavalt hea hügieen tähendab seda , et me kasutame kindaid . hoolitseb poksija näonaha eest , kasutades näokreeme ja eelkõige seda hoidmaks näonaha elastsena . Kui poksija võtab kaalu või näiteks talvisel perioodil õhk on väga kuiv , siis see muudab ka naha kuivaks ja kui nahk on kuiv , siis ta hakkab pragunema  ja kui nahk praguneb , siis ta läheb kergemini katki , tekivad kergemini näoveritsused , hematoomid . et sellepärast nahka , näonahka peaks hooldama , et ta oleks elastsem , et ei tekiks pragusid näonaha koe struktuuri ja seetõttu ennetama siis hematoomide ja näovigastuste tekkimist . seda peaks siis tegema ka treeningute ajal , eriti sparringute käigus või kui tehakse poksikotil tööd , siis enne treeningut siduda käed või teha sellised nukipadjad . tänapäeval müüakse , ütleme sellist geelpatju , mida on võimalik panna tavaliste käesidemete alla , et neid kindlasti soovitan kasutada . see aitab ennetada kätevigastust  ning sparingute ajal kindlasti siis vaseliini kasutamine , kindad vaseliiniga kokku , et kindad oleks libedamad . näomask , maski peale määrida vaseliini . ja samuti eriti nina peale , põsesarnade peale panna vaseliini , et ennetada siis vigastuste sündimist sparingu ajal . Katmel peaks siis olema täielikult teadlik oma tegevuste kohta , mida ta seal nurgas tegema peab . millistel hetkedel katman läheb ringi , siis te teate , et ainult üks võib olla ringis , ainult üks sekundant võib olla ringis . kui sekundant on ringis , annab nõu , siis samal ajal katman ei tohi tulla ringi . katman läheb ringi sellisel momendil , kui poksijal on tekkinud näovigastus , et ta saaks lähemalt üle vaadata seda . Katman võib olla ka sellisel puhul üks sekundantidest , kui
poksitakse peakaitsega. Selle kohta ütleme, ei ole keeldu, et kui poksitakse peakaitsega, loomulikult tekivad ka seal verejooksud või võib olla vigastusi. On hea, kui on teie tiimis olemas isik, kes oskab ennetada ja toimida, kui ninast tuleb tugevalt verd. No, ütleme vanasti, kui varustus oli natuke viletsam, siis nina verejooksude tõttu peatati päris mitu matsi. Tänapäeval varustus on natukene parem, ütleme, nina verejookse nii palju enam ei ole, aga siiski neid esineb. Seda nina verejooksu on võimalik peatada, aga kuidas seda teha, see on hästi oluline. Ja neid peaks siis treenima juba treeningute ajal, sparingute käigus. Nii, kuidas siis Katmani töö välja näeb? Kätte sidumine, eks ole? Ja samuti kontrollimine, et need käed, kui on seotud, siis seal oleks piisavalt mobiilsust ja piisavalt vereringet, et see omakorda ei oleks vigastust tekitaja. Siis nurgas töö, no siin näete, Katman on nööridest väljaspool, eks ole, annab abi, siin on tegemist hematoomiga, kasutame siis neid lateksist poliuretaanist kindaid ja siin kasutatakse siis sellist haavarauda või külmarauda, millega surutakse siis otse selle vigastuse peale ennetamaks hematoomi. Selline haavaraud on siis hea olemas olla oma varustuses, panna see külma. Eestis on külmad talved, nii et ei ole küsimust, et lund saada või seda külma panna. Kui lähete soojemasse maasse, siis on loomulikult vaja kuskilt jääd saada ja panna see külma raud jää sisse enne matsi. Et oluline on siis osata kasutada neid erinevaid vahendeid, mida haavade puhul kasutatakse. Nii, no YouTubest olen siin välja valinud. On väga hea selgitus Katmani töökohta, see on küll inglise keeles, aga siin on näidatud ära, et mis veresoontega toimub adrenaliini kasutamise puhul, natukene sellist füsioloogiat, et ma soovitan teil seda vaadata. Tyson Fury Wild iCut, see on siis Tyson Fury match Otto Valiiniga, kus tal suhteliselt matsi alguses tekkis näovigastus, tugev näovigastus. Mille tõttu siis tal oleks võinud mats lõppeda. Ehk vaadake see. Tyson Fury Wild iCut. Ma võtan teile siit aadressi. Nii, ja ma kirjutan selle nüüd teile, selle aadressi siia alla. Ja teeks siin juures sellise pausi, et klikkige seda linki, vaadake see video läbi. Te saate päris head informatsiooni selle kohta.